Hong kidot kei leh i theih khempeuh gen huai lo. Mit tawh i muh ahih kei nak leh i zak khempeuh up huai lo. Ei deihdan tawh kituak lo khempeuh zong sai huai lo. Mun khempeuh ah i zaneihna kizang khin thei lo. Man i sak khempeuh zong a hoih hi khin tuan lo. A hun lap a hong kisap kei leh pai tantan, nek tantan kul lo. Minthanna khempeuh lawhcinna hi lo. Kum tam khempeuh thu thei hi lo. Pilna nei khempeuh cim khin tuan lo. Hong it khempeuh in hong deihsak tuan lo. Tanlang kah lo a tan sawm kitung thei lo. Thusia hi kei peuh leh a hanciamte pahtawi tak. Hong langpangte khempeuh awlmawh tak lo. A upmawh thu tawh hong neubawlte ading hun bei tak lo. Kuamah theih khol loh li le nga in hong pi muh loh hang a nat luatna ding om lo. Lawm ngaih sawm bang i neih sang pasal zi kician vilvel khat nei leng lungnop huai zaw. Mi khempeuh ading a kicing pen kihi zo ngei lo ding ahih manin i nuntakna tekah a lungkim zote a hampha hi.